Kita lanjutkan belajar menulis pangukapon pidu 10 dengan subbab sawan na pitui. Ayat sada saat roh 20 sada. Kita mulai dengan ayat 1. Dungi. Hubege ma suara nagugu. Hubege ma suara nagugu sian joroi. Joroi. Nama dok. Tu suruh-suruan na pitui. Tu suruhan na pitui. Borhat mahamu. Borhat mahamu. Usehon hamuma. Sawan na pitui. Sawan na pitui. Inganan ni rimas ni debata tutanoi. Inganan ni rimas ni debata tutanoi. Ayat 2. Gabe borhat mana parjulu. Gabe borhat mana parjulu. Diusehon masawan na tutanoi. Diusehon masawan na tutanoi. Jadi masa ma barona roa. Jadi masa ma barona roa. Jalana jahat di jolma. Jalana jahat di jolma. Akanaung majalo partinadan ni binatangi. Aka naung majalo partinandaan ni binatangi. Jalan naung marsoba tu kobaranna. Jala naung marsoba tu gobaranna. Ayat 3. Dungi. Diusehon na paduahon ma sawan na tu laut. Diusehon na paduahon ma sawan na tu laut. Jadi gabe mudar mai. Jadi gabe mudar mai. Songon mudar ni namate. Songon mudar ni namate. Laos mate ma nasa namarhosa di laut. Laos matema nasa namar hosa di laut.
Ayat 4. Dungi diusehon napatuluhon masawan diusehon napatuluhon masawana tu laut. Bukan tu laut ya, sawana tu. Akka batang aek. Akka batang aek. Laos gabe mudar ma akai. Laos gabe mudar ma akai. Ayat 5. Jadi hubege ma suara ni suru-suruan. Jadi hubege ma suara ni suru-suruan. Sigom-gom akka aek. Sigom gom akka aek. Madok. Natigor doho. Natigor doho. Na mangului nuaing nang najulu. Na mangului i nuaing nang najulu. Nabadia doho. Nabadia do. Oh. Ala songoni panguhumonmu. Ala songon i panguhumonmu. Ayat 6. Aidi durus son nasida do. Aidi durus hon nasida. Nasida do mudarnya kanabadia. Dohot akka panurirang. Gabe mudar do di painupon ho tunasida. Gabe mudar do di painupon ho tunasida. Patut may dinasida. Ayat 7. Jadi hubege ma langgatani madok. Jadi hubege ma langgatani madok. Olo. Ali Tuhan debata. Sigonggom saluhutna. Nasitong jalan natigor. Nasitong jalan natigor. Doaka uhummu. Doaka uhummu. Ayat 8. Dungi diusehon ma napaopaton.
Dungi diusehon na paopaton ma. Dungi diusehon na paopaton ma. Sawan tu mataniare. Mata niari. Jadi dilehon matu mata niari. Jadi dilehon matu mata niari. Waso mamosohi. Mamosohi. Akka jolma marhiti-hiti api. Akka jolma marhiti api. Ayat 9, gabe mosok situ tuma akka jolma. Gabe mosok situ tuma akka jolma. Jala dihisahi nasida do debata. Jala dihisahi nasida do debata. Namar huaso manongos. Namar huaso manongos. Akka haporsuhoni. Akka haporsuhoni. Laos so di pauba nasida. Laos so di pauba nasida. Rohana sida pasangapon debata. Rohana sida pasangapon debata. Ayat 10. Dungi diusehon na palimahon ma. Diusehon na palimahon ma. Tu habangsa ni binatangi. Tu habangsa ni binatangi. Gabe makolom ma harajaonna. Gabe makolom ma harajaonna. Jadi di hari nasida do. Jadi di hari nasida do. Akkadila nasida. Akkadila nasida. Dibahen hasit nai. Dibahen hasit nai. Ayat 11. Gabe diisahi nasida ma debata. Gabe diisahi nasida ma debata. Parbanua gijangi. Parbanua gijangi. Dibahen hasit ni baro. Na niay nasida. Dibahen hasit ni baro. Na niay nasida. Laos so di pauba rohana nasida. La oso di pauba rohana nasida. Manadikon akaulon nasida. Manadikon akka
ulaon nasida nian. Ayat 12, dungi diuseon na paonopon ma di usehon na paonopon ma sawan na tu batangaek sawan na tu batang aek eu prat na balgai eu prat na balgai jadi marsik ma aekna jadi marsik ma aekna asap pinarade dalan yak raja asap pinarade dalan ni akka raja nasian habis saran ni mataniare nasian habis saran ni mataniare. Ayat 13, dungi wida matulu todi nahodar songon tohuk songon tohuk ruar sian baba ni nagai ruar sian baba ni nagai dohot sian baba ni binatangi dohot sian baba ni binatangi songoni sian baba ni panurirang pragagabi songoni sian baba ni panurirang par gap i. Ayat 14, ayat todinya kasibolis dui ayat todini aka sibolis doi nama bahen akka tadai nama bahen akka tadai akka naborhat tumopot akka naborhat tumopot akka raja ni lihat portibion akka raja ni lihat portibion laho papunguhon nasida laho papunguhon nasida tu hamusuon na di ari na buluni tu hamusuon na di ari na buluni na di ari na buluni hari ni debata hari ni debata sigom-gom saluhutna sigom-gom
saluhutna. Ayat 15 idama. Naroma au songon panakko. Naroma au songon panakko. Martua mana dungo. Martua mana dungo. Jalan na mangaramoti abitna. Jalan na mangaramoti abitna. Asa hobas. Asa hobas. Asa unang marsaymara ibana mardalan. Asa unang marsaymara ibana mardalan. Gabe tarida hailaonna. Gabe tarida hailaonna. Ayat 16. Jadi di paluhut manasida. Jadi di paluhut manasida. Tu sada inganan. Tu sada inganan. Namar goar Armageddon. Namar goar Armageddon. Ia di hata Heber. Ia di hata Heber. Ayat 17. Dungi di useon napapituhon ma. Dungi di usehon napapituhon ma. Sawannatu sawannatu awang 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 awa ao wanga wang awang-awang. Jadi Roma suara nagugu. Jadi Roma suara nagugu. Sian joroi. Sian habangsai. Namandok. Mandok. Nunga saut. Ayat 18. Dungi masama akahilap. Dohot suara, dohot ronggur. Dohot suara, dohot ronggur. Masama dohot lalobolun. Masama dohot lalobolun. Songon nasudung masa. Songon nasudung masa. Olat ni dungadong. Olat ni dung adong. Jolma ditanoi. Jolma ditanoi. Laho nasaibuluni. Lalo nasaibuluni. Lalo nasaibuluni.
nabuluni. Ayat 19. Jadi marbola mahuta nabuluni. Jadi mabola mahuta nabuluni. Gabe tulu ponggol. Gabe tulu ponggol. Marupahan Yahutani akka bangso. Yahutani akka bangso. Jadi dingot debatama babil nabalgai. Jadi diingot debatama babil nabalgai. Balgai. Mangalehot tu ibana panginuman nagok anggur. Mangalehon tu ibana panginumon nagok anggur pangarimasan dohot hamuruhonna. Pangarimasan dohot hamuruhonna. Ayat 20. Jadi maporus masaluta kapulu. Gabe maporus masaluput akapulu. Jadi akaduluk. Jadi akaduluk. Dang adong jupang be. Dang adong jupang be. Ayat 21. Jala madabu ma abulas nabalga. Jala madabu ma abulas nabalga. Nasahati duk-dukna. Nasahati dukna. Sian langit tu akajolma. Sian langit tu akajolma. Gabe di sahya kajolma ido. Gabe di isahi akajolma ido. Debata di bahan porsuknya bolas. Debata di bahan porsuk ni ambolas. Bolasi. Ay balgas tutudo bernit ni haporsuhoni. Ay balgas tutudo bernit ni haporsuhoni. Bernit ni haporsuhoni. Oke, sampai di sini sudah selesai kita tuliskan pangukapon bidu 10. Sekarang kita baca kembali
untuk memeriksa apakah ada kesalahan penulisan atau yang kurang pas. Sawan napitui sada 120 sada. Dungi hubereng ma suara, dungi hubege ma suara nagugu sian joroi namadok. Tu suruan napitui borhat ma hamu. Usehon hamu ma sawan napitui inganan ni rimas ni debata tu tanoi. Gabe borhat ma na parjolo diusehon ma sawan na tu tanoi. Jadi sama baro na roa jalan na jahat di jolma akanaung majalo partinadaan ni pinatangi jalan naung marsoba tu go baranda. Dungi diusehon na paduahon ma sawan na tu laut. Jadi gabi mudar mai songon mudar ni namate. Laos mate ma nasa namar hosa di laut. Dungi diusehon na patuluhon ma sawan na tuaka batang aek. Laos gabe mudar ma akai. Jadi hubege ma suara ni suruan. Sigomgom akka aek madok. Natigor doho na mangului nuaeng nang najolo. Nabadia doho alasongoni panguhumonmu. Ai diduruson nasida do mudar ni akka nabadia dohot akka panurirang. Gabi mudar do dipainupon ho tunasida patut mai dinasida. Jadi hubereng ma langgatani madok holo ale Tuhan debata. Sigomgom saluhutna nasitong jalana tigordo akka uhummu. Dungi diusehon napa opaton ma sawan na tumata niari. Jadi dilehon ma tumata niari huaso. Mamosohi akka jolma marhite hite api. Gabe mosok situtuma akka jolma jala disahi nasida do debata namar huaso manongos akka haporsuhoni. Laoso dipauba nasida rohana sida pasangapon debata. Dungi diusehon na palimahon ma tu habangsa ni binatangi. Gabe magkolom ma harajaon na. Jadi di hari nasida do sini kurang tompi akka dila nasida dibahen hasit nai. Gabi di sahina sida ma debata parbanua gijangi dibahen hasit ni barona niay na sida. Lauso dipauba rohana sida manadikon akka ulaon na sida niyan. Dungi diusehon napaonopon ma sawan na tu batangaek uprat na balgai. Jadi marsik ma aekna
asa pinarade dalan ni akkaraja nasian habis saran ni mataniare. Dungi huida matulu toddi nahodar songon tohuk ruar sian babani nagai dohot sian babani binatangi. Songoni sian babani panurirang pargap-gapi. Ay toddi ni akas di sini kelebihan la sibolis dui nama bahen akka taddai akkana borohatu mopot akka raja ni liat ortibion laho papunguhon na sida tu hamusuon na diari na buluni ari ni debata sigonggom saluhutna. Idama naroma ahu songon panakko mertua ma nadungo jalana mangaramoti abitna asahobas asaunang marsaymara ibana mardalan gabetarida hailaon. Jadi di paluhut manasida tusada inganan na margoar Armageddon ia di hata heber. Dungi diusehon na papituhon ma sawan na tu awang-awang. Jadi Roma soara na gugu sian joroi sian habang sai namadok nunga saut. Dungi masama akka hilap dohot soara dohot ronggur masama dohot lalo bulun songon na sodung masa olat ni dung adong jolma ditanoi lalo na sai buluni. Jadi mabola ma huta na buluni gabetulu ponggol marupahan ma ia huta ni akka bangso. Jadi diingot debatama Babel nabalgai mangalehot tuiba na panginumon nagok anggur pangarimasan ini pangarimasan salah san pangolat dohot hamuruhon na gabe maporus ma saluhut akapulu jadi akadolok idang adong jupang be. Jalamadabu ma abolas na balga nasahati dok-dok na sian langit tuak kajolma gabi disahi akajolma ido debata dibahen porsuk ni abolasi ay balgasitudo bernit ni haporsuhoni. Oke, sampai di sini kita sudah selesai memeriksa, menulis dan membaca pangukapon bidu 16, bidu 10. Sampai jumpa dalam proses penulisan pangukapon bidu 15 dengan aksara Batak Toba.